Et tere pärast lõunat, tegelikult ma ei ole nende õpetaja. Et kahe poisi õpetaja olin, aga ma lubasin, et ma teen neile sellise väikse sissejuhatuse, sest no, et nemad on, ma arvan, siin võib-olla olnud kõige rohkem närvis kõige selle asja peale, sest nii suurt esinemist neil ei ole olnud. Aga selle asja eellugu või miks nad üldse täna siin on? Esiteks muidugi nad ise väga tahavad, see on üks põhjus, siis tuleb anda võimalus. Ja teine asi, et kui me hakkasime Triinuga nagu seda kava vaatama, ta küsis minu käest nõu, siis mul on juba ammu selline tunne, et me peaksime igasugustesse oma tegemistesse, nii koolitustesse kui õpetamisesse rohkem kaasama ka õpilasi endid. Neil on nii palju öelda ja ütleme, et see, mida nemad oskavad, see on lausa hämmastav. Mina neid noormehe ei julgeks küll õpetama minna. Ja Carlosega te saite vist hommikul juba tuttavaks. Ta on väga tagasihoidlik, rõõmsameelne, meeldiva käitumisega, väga hea lastetoaga poiss. Tõsi küll, jah, tal on väga raske liikuda kaubanduskeskustes, sellepärast, et väiksed tüdrukud küsivad autogramme ja tahavad pilti teha koos temaga. Ja kui me siia tulime täna, siis koolimaja peal ka pidid ühele väiksele tüdrukule autogrammi andma, nii et, no, et ta elab nagu natukene teistsugust elu, et nende noorte jaoks on juhtunud see, et nende jaoks ei ole enam, nende staarid ei ole sellised, noh, ütleme, Tanel Padar või midagi sellist. Nende jaoks on staarid nende enda vanused õpilased. Aga kuidas nagu õpilased saavad hakkama sellises maailmas, kus järsku nad on nagu õpilased ja nad on nagu ka staarid, et mis siis saab. Ja kui ma nüüd tegin Carlosele ettepaneku, et mida sa arvad, et äkki sa tuleksid ja räägiksid sellest oma YouTube'i maailmast ja kõigest sellest, siis ta ütles loomulikult kohe jah. Mina ütlesin, et pange kokku üks selline meeskond ja tulge tehke meile selline üks hariv loeng. Ja siis ta ütles kohe, et Andres võiks tulla, sest Andresel on juba kogemust esinemisega. Ja siis neil toimus seal selliseid mitmeid ümber mängimisi. Ja ühel hetkel ei esinenudki siin ainult Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilased, vaid ka Tallinna Inglise kolledžist leidsid nad endale sõbra üles. Ja kui ma küsisin, et kuidas te tuttavaks saite, siis see ikka läbi YouTube'i. Kuidas siis muidu? Nii et ma annan sõna poistele, palun austada ja armastada ja poisid, palun. Tere! Ma olen siis Carlos, nagu õpetaja mainis. Tema on Andres ja tema on Mikael. Ja me räägime siis teile täna YouTube'ist. Ja YouTube on siis sotsiaalvõrgustik, kus sa saad vaadata inimeste videoid, saad kuulata muusikat ja saad ise sinna videoid üles laadida. Ja YouTube'i on sul võimalik teha enda kasutaja läbi Gmaili aadressi. Ja seda kasutajat nimetatakse YouTube'is siis kanaliks. Kui sa omad YouTube'i kanalit, siis sul on võimalus lisada teiste inimeste videoid meeldivaks või mitte meeldivaks. Ja sa saad kommenteerida teiste inimeste videoid. Ja sa saad ka teha erinevaid playliste. Ja kui näiteks sulle meeldib kellegi kanal, siis sul on võimalus seda kanalit tellida, et olla kursis selle kanali tegevustega näiteks, millal nad lisavad uusi videosi ülesse, mis kanalid nemad tellivad, mida nad lisavad meeldivaks ja mida nad kommenteerivad. Ja minul endal on olnud YouTube'i kanal juba peaaegu et 3 aastat. Algselt ma hakkasin sinna lisama siis kooliprojekte, nagu programmeerimisõpetusi. Ja seoses nende videotega ma veitsin palju aega YouTube'is. Ja ma sattusin erinevatele videodele ja kanalitele. Ja need kõik videod olid täis huumorit. Ja neil kõikidel videodel oli mingi sõnum. Ja kui ma olin vetnud päev ja tunde juba YouTube'is, siis ma olin kindel, et jah, ma tahan ka olla samasugune suur YouTuber nagu välismaalased ja tuua inimestele naeratuse näole. Ja ma aiman, et ei tea, kes on YouTuber ja sellest hakkab kohe mu kolleeg Andres rääkima. Tere, mina olen siis Andres ja nagu mu kolleeg Carlos just mainis, et mina räägin teile siis YouTuberitest, et on kahte sorti YouTuberid. On siis need, kes teevad videoid, need, kes ei tee videoid. Ja need, kes ei tee videoid, need siis lihtsalt vaatavad videoid, kuulad muusikat, kommenteerivad,
panevad meeldib, panevad ei meeldi ja nii edasi. Et siis mina nüüd räägin teile maailma edetabelitest Eestis ja maailmas siis on ju. Et maailmas siis top 3, et esimene YouTuber on PewDiePie, kellel on siis 31 miljonit tellijat. Et tema on siis selline huvitav tegelane, et tema teeb siis mängimisvideoid ja filmib enda reaktsioone. Ja tema siis annetab ka raha vähihaigetele ja ka haigetele lastele lihtsalt. Et teisel kohal siis on Smosh, kellel on 18 miljonit tellijat ja nemad teevad lihtsalt lollusi. Ja see meeldib ka inimestele ja sellepärast on nad teisel kohal. Nemad alustasid siis oma kanalit aastal 2006. Liigume edasi. Niga Higa. Temal on siis 13 miljonit tellijat ja ma arvan, et tema on selline Smoshi ja PewDiePie vahepealne. Et tema teeb siis rohkem sketche ja lühifilme. Nii, ma liigun sedasi nüüd Eesti YouTuberite juurde, et Eestis esimesel kohal on HD Tanel, kellel on siis 29 miljonit tellijat, et tema teeb siis ainult mängimisvideoid ja temal on väga hea tehnika ja tema teenib siis ka raha YouTubis. Teisel kohal Eestis on siis Einar Kuusk, kellel on siis 15 000 tellijat ja tema on siis selline teissugune huvitav tegelane, et tema teeb siis videoid Ameerikas, ta teeb, ütleme, kuidas ma siin ütlen, ta teeb siis ja varjatud kaamera nalju, eks siis pränke ja ta teeb neid Ameerikas ja siis ta on, toomine näiteks näite teile, et ta siis teeb, ma toon teile näite, et siis et ta räägib eesti keeles ameeriklastega ja siis nad vaatavad teda lolli näaga. Ja siis see nagu meeldib inimestele. Ja sellepärast on ta siis teisel kohal. Ja nüüd tuleb siis minu lemmik Sarjo TV, kellel on siis 11 000 subscriberit. Ja minu arust sellepärast ongi mu lemmik, et nad teevad naljakad videoid, nad teevad paroodiaid, nagu nad tegid minu kolleegist Karlosest. Nad teevad ka lühifilme, sketche ja niisama naljavideoid. Ja nad teevad seda kõike eesti keeles. Ja nüüd ma annan siis sõna enda kolleegile Mikalile. Palun, Mikal. Aitäh. Ma enne kui ma rääkima hakkan, ma siis tahan öelda, et kui ma kasutan mõnda inglisekeelset sõna, siis ma enne võibolla tõlgiks ära. Näiteks subscribe on siis tellima. Ja channel on siis kanal, et ma siis tavaliselt räägin siis inglise keeles oma kanalil, nii et ma vabandan ette ära, kui ma kasutan mõnda neist sõnadest. Nii, aga mina siis räägin, kuidas teha videosid. Aga kuidas siis teha tegelikult häid videosid? Alustuseks siis polegi tegelikult mitte midagi väga suurt vaja. On vaja lihtsalt kaamerat, mis siis lindistaks sind ja võtaks samal ajal ka heli. Ja see ongi põhimõtteliselt kõik, näiteks saab hakkama ka oma laptopi selle esikaameraga on täiesti võimalik. Aga peaasi on see, et su või sinu jutu see nii-öelda mõte ja point läheb siis või saab, või inimesed saavad sellest siis aru. Siis kui inimene on juba natuke edasi jõudnud, tal on juba paar tuhat tellijat ja ta juba teab, et mida ta teeb oma kanalil, et siis ta juba võib juba hakata mõtlema paremale tehnikale ja paremale siis meeskonnale näiteks. Mina olen väga õnnelik oma meeskonna üle ja YouTubis on ka võimalik raha teenida. Siis on selline asi nagu AdSense, mille kas sa viitsid panna selle AdSense sinna ette? Ma tänan. Tegelikult see ei ole väga vajalik, aga AdSense on siis põhimõtteliselt selline koht, kus hästi paljud inimesed reklaamivad ennast ja siis kui sa siis teed AdSense kasutaja ja ühendad selle oma kanaliga, siis sinu kanalit jälgitakse umbes 10 päeva jooksul. Ja siis nad vaatavad, et mis videod siis hästi palju kuulsust koguvad.
läbi siis nende päevade ja siis nad hakkavad reklaamima erinevaid asju. Ja sinu YouTube'i kanalile siis hakkab tulema raha. Ja kui on teatud arv raha teenitud, siis see laikub üle sinu pangakontole. See arv on umbes siis $100 või midagi selle sarnast. Aga siis millest teha videosid? Näiteks on sellised tegelased nagu vloggerid, kellel on siis oma kaamera ja mikrofon ja oma valgustus ja siis nad räägivad kaamerale igasuguseid erinevaid asju või siis nad teevad igasuguseid väljakutseid, ehk siis challenge'id ja nii edasi, et siis on võimalik teha vloge, siis on võimalik teha ka lühifilme, mis siis on kunstilised, nagu mina teen ja nagu üks minu lemmikud YouTuberid Bertie teeb, ehk siis seal on näha, kuidas ta oma lühifilme teeb ja mida ta kasutab. Mina siis üritan olla sarnane tegelane nagu siis tema. Ja siis on veel võimalik teha ka lühisketše ja samuti ka filmida ennast mängima siis mängude videosid nagu PewDiePie. Üks hetk, palun. Väga ebaprofessionaalne, ma vabandan. Nüüd ma siis räägin oma enda lemmik siis YouTuberitest. Nagu ma ennist mainisin, on siis üheks minu lemmikuks YouTuberiks Bertie. Ta on siis 18-aastane tudeng, kes elab Inglismaal. Siis ta teeb lühifilme, mis on siis kunstilised. Need näevad väga, väga kenad ja väga siuksed professionaalselt tehtud välja. Mida nad muidugi on, nad on nagu väga professionaalselt tehtud. Ja Bertie on ise amatöör, aga tal on siis inimesed, kes siis on õppinud oma asju ja siis need tulevad väga hästi tal välja. Siis on samuti on üks minu lemmikutest YouTuberitest on siis Jack Harris. YouTube'i kanali nimi on Jack's Gap. Ta siis algselt tegi filmis siis ennast nagu vlogger. Siis gümnaasiumi või selle keskkooli lõpetamise ja ülikooli astumise vahel oli tal siis üks aasta, kus ta lihtsalt võttis aega, et reisida ja igast erinevaid asju teha. Ja siis sellest asjast kujunes välja tema töö. Näiteks on selline asi nagu The Rickshaw Run, kus nad siis käisid 7 kesi, käisid Indias. Nad sõitsid ühest India otsast teise siis rickshawdega, mis on siis need asjad. Need on siis mootoriga velotaksod nii öelda, mis mahutas siis 3 inimest ja nad üritasid teenida võimalikult palju raha siis Inglismaal oleva vähiennetamise liidu jaoks. Nad teenisid siis kokku üle 100 000 naela, mis on minu arvates väga, väga hea saak nii öelda. Ma annan nüüd üle edasi Andresele. Aitäh, Mikael. Nii, nüüd ma räägin teile meie enda kanalist, mis on siis 8Mate. Ja kõigepealt, kui ma räägin, mis me teeme seal, siis me ütleme, kuidas see nimi meil tekkis. Et kõigepealt, kuidas tekkis sõna Mate. Karlosel on siis selline kott, mille peal on siis pilved. Ja selle all on kirjutatud SheMate, ehk siis Shamate. Ja me lihtsalt võtsime sõna Mate ja otsime sellega ühe riimoosõna, ehk siis tuli 8. No kuigi meid on kokku 5 ja YouTube'i kanali nimi on 8, ütleme kaaslast, siis me leiame veel 3 inimest endale varsti. Et praegu oleme jõudnud siis teha tutustusvideo, siis oleme teinud ühe tänavaküsitluse ja ühe smoothie challenge'i, ehk siis challenge, kuidas ma seda tõlgin teile. Väljakutse, jah. Et siis meil on veel plaanis teha palju naljakaid videoid ja küsida inimestele, mis neile meeldib ja mida me võiks veel teha. Ma annan nüüd sõna edasi Karlosele. Ja otseselt rohkem polegi teile midagi rääkida. Mikael tahab vist midagi rääkida teile. Olgu. Mina kui siis professionaalne videote tegija olen siis teinud videosid juba viimased 6 aastat. Esimesed 4 olid väga halvad videod, ma pean ise mainima, aga viimased videod, mis mul on olnud,
on ka muidugi väga halvad olnud, aga palju paremad ja palju, noh, kuidas ma ütlen, palju rohkem andvamad kui need siis esimesed. Ma siis natuke räägin 8Mailist siis veel, mida Andres ei maininud, on see, et meie videote sisud on vahest väga nilbed. See põhjus on selleks siis, et meie, või selline asi läheb siis noortele väga peale. Ma ei tea, kuidas teiega on. Ja siis me üritame saada palju tellijaid, sellega siis kaasneb ka raha, kuid me ei tee seda ainult raha pärast, vaid siis, et see oleks lõbus ja nii edasi. Ja me üritame ka siis annetada väga palju oma sellest siis nii-öelda saagist ja tulust siis erinevatele liitudele ja haiguste ära, noh, kuidas ma ütlen, jah, see sama. Aga aitäh! Aitäh, et kuulasite meid ja kui teil on küsimusi, siis võite neid nüüd esitada. Pole küsimusi? Vanemad? Mina väga tahaksin, ma ei tea, kuidas mu kaaslastega on, aga mina teeksin seda, mida minu süda siis ütleb pigem kui seda, mida mu vanemad lubavad, et mitte nagu ja on küll ja minu jaoks on keegi küsis, kui vanad me oleme. Carlos on meil väike poiss, ta on 13 veel. Mina olen ka 13, ma saan kohe 14. Ja Andres saab ka kohe 14. See kuu lõpus. Mina teeks siis kunstilisi filme. Ma unustasin rääkida. Ma tahaksin olla umbes sarnane tegelane nagu Bertie Gilbert. Rääksin ennem. Yeah. No jah, aga see eriti terve pika kunstilise filmi nüüd temaatikat välja ei anna. Et mis mõttes kunstilise, millised sa teeksid? Tähendab, kas kirjanduse peal midagi või ajaloost või noortest või mis sa mõtled, mida sa teeksid? Ma olen väga selline, kuidas ma ütlen, ma nüüd olen ainuke, kes räägib ja vastab, aga ja. Mina olen väga selline, kuidas ma ütlen, sensitiivne inimene või kui saab nii öelda, mitte nagu vanus haigustab sind, räägi edasi. Ja, nagu selline, noh, teismeline, tiinekas, noh. Ja ma üritan siis teha filme siis teismeliste ja üldiselt elust enesest. Ja ma üritan edasi anda inimestele asju, mida nagu mina tunnen oma siis filmide käigus ja nagu üldse tundeid ja nii edasi. Ja kaaslastest nagu, see on väga raske öeldakse, yeah. Et puudub ajaline distants nagu, kas sa suudad selle üldistust teha ja aga see, praegu sa mõtled, aga edaspidi, edaspidi. Yeah. Kui sa oled lõpetanud seal need kursused kuskil Ameerikas ja nii. Ma arvan, et umbes sarnast asja, mida on teha ja. On sul mingisugust niisugust, noh, kirjanduses ka lemmikuid näiteks, kui sa loed midagi, ütleme, Salinger varasti oli niisugune autor, kes noortest kirjutas. No, kuidas ma nüüd seda ausalt ütlen? Ei loe nii palju, jah? Ma väga palju ei loe. Aus üles tunnistus. Aga peale YouTube'i mingisuguseid režissööre sul näiteks eeskujuks või oled sa vaadanud ka filmi ajalukku ka? Mitte ainult YouTube'is, igal pool üldiselt. Ma vaatan hästi palju filme ja mitte sellisid siis nagu lollakaid filme, vaid siis nagu, noh, tegelikult, mis ei ole siis väga populaarsed, aga mis on siis väga sügavamõttelised ja see mulle väga meeldib. Ja siis psühholoogilisi filme, mitte niimoodi hästi monteeritud filme, nagu need Hollywoodi tarunud. Üldiselt, noh. Häid. Okei. Jah, huvitav. Aitäh. Kuhu te näiteks oma raha annetanud olete? Tähendab, me veel ei ole midagi saanud kahjuks. Aga plaanis on. Jah. No me tahaksime... Aga plaanis on siis näiteks kuhu? No tahaksime annetada mina isiklikult, ma siis räägin, loomade varjupaikadele näiteks, siis lastekodudele ja laste siis nii-öelda heaoluks ja siis mõndade haiguste, AIDS, HIV ja nii edasi.
näi ennetamiseks. Ja. Tere, küsiksin hea meelega, mitut videot te olete vanematele näidanud? Mis te olete ise teinud? Hea küsimus. Mina näitan, näitasin vabandust oma videoid vanematele ja neile vist tundus, et meeldis, aga no enam, kuna meil on väga nilbe sisuga videod, siis mina enamasti väga enam ei näita, kui nad siis ise just ei avasta need videod, mida vahel ka juhtub. Minu vanemad üldiselt teavad, et ma tegelen videotega ja enamus aja ma teen käin videosi, kui just kooli asjadega ei tegele. Sest jah, kool röövib enamus aja sellest, aga noh, kool on ka tähtis. Et minu vanemad kui lubavad teha mul videoid, ma ei saa aru, miks nad ei peaks mul lubama. Ja väga tore on, kui lubavad teha videoid ja teha, mis mulle meeldib. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Ja, ma küsiksin lapsevanema näiteks poole pealt, et kellel on kodus teismelised mul on. Ma väga hästi tean, üle päeva praegu eks ju, saab näha teie videosid, aga mis nagu mind muretsema paneb, et kuidas te hakkama saate? Teid ju paroteeritakse, eks? Meil täiskasvanutel on paks nahk, kuidas teiega lood on? Ma parandan, Karlost paroteeritakse. Meie ei ole nii tuntud kahjuks Andresiga, et meid paroteeritakse. Kuigi tegelikult mina tahaks väga, et mind paroteeritakse ja et mind tehtaks maa. See tähendab, et inimesed vaatavad mu asju ja tegelikult nagu, et nad nagu jälgivad, mida ma teen. Ja see ongi nagu äge. Mulle pigem meelib see, kui kellegi ei meeldi mu videod, kui siis see, et kellegi meeldib. Et muidugi väga tore on teada, et sulle meeldivad mu videod, aga kui keegi ütleb, et talle ei meeldi mu videod, siis ma saan ennast parandada ja see on nagu nii-öelda improvement. Ma ei tea, kuidas see eestikeelne sõna on. Kuidas, Karlos, sinuga lood on? Isu ei ole ju ära läinud, ainult kasvab. No, see tekitab tunde, kui inimesed paroteerivad, et sind jälgitakse ja mulle meeldib siuke tähelepanu. Aitäh. Veel küsimusi? No kui ei ole rohkem, siis aitäh teile. Palun.